Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin salatan tukhrijuna min dhulumatil wahmi wa tukrimuna bi nuril fahmi wa tudhiqu lana ma ashkala hatta yufhama innaka anta ta'lamu wa la na'lamu wa innaka anta 'allamul ghuyub. Bersyukur kita kehadrat Allah Subhanahu wa ta'ala dengan berkat taufik dan hidayahnya sehingga kita bisa berkumpul, bermajlis, bersilaturahmi dan beriktikaf di dalam masjid ini. Mari sama-sama kita perbaharui niat iktikaf kita. Nawaitu an a'takifa fi hadzal masjidi sunnatan lillahi ta'ala. Sahaja aku beriktikaf di dalam masjid ini sunnat karena Allah Ta'ala. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Kita teruskan pengajian kita kitab Al-Mawa'idul Usburiyah. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi 'ulumihi fid dharain amin. Hadis yang ke-25. Dari Abdus Samad bin Al-Hasan, ia berkata, kuntu inda Sufyan ats-Tsauri rahimahullahu asma'u minhul haditha fakuntu fil masjidi yawman fasallaitul maghriba ma'ahu fadakhala al-baita thumma kharaja ilayya wa biyadihi rawifun wa alayhi zabibun biqadri kaffin faltanamtu khalwatahu faqultu rahimakallahu law imbasatta ila an-nasi fayatika asy-syarif wal wadhif wal ghani wal faqir fayastami'una minkal haditha wa yahmiluna ankal haditha faqala li Sufyan ayyur rajuli indaka mansurun qala qultu imamun thiqatun ma'munun qala fa ayyur rajuli indaka Ibrahimun Nakhai qala qultu imamun min a'immatil muslimina qala fa ayyur rajuli indaka Alqamah wa Abdullah bin Mas'ud qala qultu min afadili ashabi Rasulillah qala haddatsana Mansurun an Ibrahim an Alqamah an Abdullah bin Mas'ud qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inna Allah ta'ala lamma khalaqa jannati adnin da'a Jibril alaihi salam faqala lahu intaliq fanzur ila ma khuliqa li 'abdi wa awliyai qala fadhahaba Jibril alaihi salam yatufu fi tilkal jinani fa asyrafat ilaihi jariyatun minal huril 'aini min ba'di tilkal qusuri fatabassamat ila Jibril alaihi salam fadha'at jannatu adnin min dawi thanayaha fa kharra Jibril alaihi salam sajidan fa dhanna annahu nuru rabbil izzati fanadathu ya amin Allah irfa' ra'sak fanadhara ilaiha faqala subhanallahi alladhi khalaqaki wa qalat al jariyatu ya amin Allah atadri liman khuliqtu qala la qalat inna Allah ta'ala khalaqani liman athara ridallahi ala hawa nafsihi. Panjang soalnya lah. Sampai situ juga dulu kita jelaskan ulang. Dari Abdus Samad bin Al-Hasan ia berkata, aku bersama Sufyan ats-Tsauri rahimahullah untuk mendengar hadis darinya. Ini Imam Sufyan ats-Tsauri. Ini adalah seorang imam yang terkenal dengan ahli di bidang hadis. Selain itu juga beliau terkenal dengan ahli fikihnya. Nah, beliau ini lahir pada tahun 996 Hijriah. Jadi beliau lahir pada tahun 96 Hijriah, belum masuk pada 100 Hijriah. Nah, beliau termasuk tabi'in, yaitu adalah setelah generasi para sahabat, itu adalah tabi'in. Nah, jadi beliau ini termasuk adalah tabi'in daripada generasi setelah sahabat. Dan wafat beliau pada tahun 161 Hijriah.
Ini beliau lahir pada 96 Hijriah dan wafat pada tahun 161 Hijriah. Berarti beliau berumur yaitu 65 tahun. Nah, jadi umur beliau 65 tahun. Itu yang disebut dengan Sufyan Ats-Tsauri. Sebelum kita masuk dalam pembicaraan, Sufyan Ats-Tsauri ini pernah berkata, beliau mengatakan, al-an zaman sukut waluzumul buyut warridha bil qut hatta antamut. Al-an zaman sukut. Ujar beliau, sekarang ini adalah zamannya untuk diam. Ini beliau mengatakan al-an zaman sukut. Sekarang ini adalah zamannya untuk banyak berdiam, jangan banyak berpandir. Itu di zaman beliau, di saat tahun 9 antara 96 sampai 161. Nah, di situ beliau mengatakan di zaman itu sudah dikatakan oleh beliau al-an luzumus sukut. Al-an zamanus sukut, yaitu sekarang ini zamannya untuk jangan banyak berpandir. Apalagi zaman kita wayah ini. Nah, jadi jangan banyak berpandir. Kenapa? Karena berpandir itu banyak salah. Bila banyak berpandir, banyak salah. Bila banyak salah, maka banyak berdosa. Nah, bila banyak berdosa, nah maka nerakalah tempatnya. Itu dikatakan dan disabdakan oleh baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man katsura kalamuhu katsura junubuhu, man katsura kalamuhu katsura saqatuhu, wa man katsura saqatuhu katsurat junubuhu, wa man kasurat dunubuhu fannaru aula bihi. Barang siapa yang banyak pandir, ujar Rasulullah, maka banyak salahnya. Nah, bila banyak salahnya, maka banyak dosanya. Nah, apabila banyak dosanya, maka neraka lebih utama bagi dirinya. Jadi hendaknya kita tuh jangan terlalu banyak berpandir. Karena tadi Imam Sufyan Tsauri mengatakan di zaman beliau aja itu sudah dikatakan al-an zamanus sukut. Zamanus sukut yaitu adalah zamannya untuk berdiam, jangan banyak berpandir. Apalagi kita berpuasa nenek. Nah, itu jangan terlalu banyak pandir. Hati-hati. Kenapa? Karena bila banyak pandir, bisa-bisa tuh pahala puasa tuh habis jadinya. Nah, bisa-bisa tuh pahala puasa tuh habis. Kenapa? Karena ada 5 perkara yang bisa menggugurkan ataupun menghapus daripada pahala puasa. Khamsun yuftirnas shaim. Ada 5 yang dapat memecahkan pahala puasa. Nang menggugurkan pahala puasa. Puasanya kada batal. Puasanya ujar kita kada pacah. Ujar kakan-kakan tuh puasanya kada maladum. Tapi pahalanya nang hilang. Kam min shaimin laisa lahu min siyamihi illal ju'u wal atasu. Berapa banyak orang nang puasa tapi hanya tinggal puasa, hanya merasakan lapar dan dahaga, tapi kada mendapatkan pahala. Nah, ini nang hati-hatinya kita. Di antaranya agar jangan sampai hilang pahala puasa kita itu, yaitu jangan banyak berpandir. Khamsun yuftirnas shaim, al-kadibu wal ghibatu wan namimatu wal yaminul kadibah wan nadhru bisyahwah. Nah, jadi ada 5 ujar Rasul sallallahu alaihi wasallam yang bisa menghilangkan pahala puasa. Yang pertama berdusta. Yang kedua adalah ghibah, menguyak. Yang ketiga adalah namimah, yaitu anjur atar.
adu asah. Nang keempat adalah al-yaminul kadzibah atau al-yaminul ghamus, yaitu adalah sumpah palsu. Yang kelima adalah an-nadhru bisyahwah, yaitu memandang dengan syahwat. Nah, dari 5 ini 4 ada di muntung. Nang 5 tadi tah dusta. Di mana berdusta? Di muntung. Yalah. Nang kedua pulang ghibah, di mana pulang menghibah tuh pakai apa menghibahnya tuh? Pakai muntung. Nang ketiga pulang namimah, anjur atar, di mana juga tuh anjur atar tuh alatnya? Kayak apa cara anjur atarnya? Yaitu dengan muntung juga. Nang keempat pulang bersumpah palsu, nah itu di muntung juga. 4 buting tuh ada di muntung semuanyaan, sabuting aja di mata. Napa tuh wan nadhru bisyahwat, yaitu memandang dengan syahwat. Artinya bila kita puasa tuh jangan terlalu banyak bepandir. Bila banyak bepandir, jangan-jangan kayaknya tuh pahala puasanya habis. Di puasa ini yang perlu diperhatikan, jangan terlalu banyak bepandir. Kayak apa saya kira jangan terlalu banyak bepandir? Ya jangan bakawan. Itu aja tuh kuncinya. Bila jangan banyak bepandir, yaitu jangan banyak bakawan. Karena bila banyak bakawan, maka sedikit banyaknya kayaknya tuh tapandir. Amun sudah tapandir, nah lalu kada ingat di waktu. Habis samto samunyaan, nang apa aja dipandir, dikuya, berdusta dan lain sebagainya. Habis sam pahala puasa kita. Jadi 4 nang dimuntung, sabuting aja tuh nang di mata. Nah makanya ujar Imam Sufyan Tsauri tadi, al-an zamanus sukut. Al-an zamanus sukut, yaitu zamannya, waktunya untuk diam, jangan banyak bepandir. Itu di zaman sidin, apalagi di zaman kita wayah ini. Bila banyak bepandir itu banyak salahnya, tadi ujar Rasulullah itu dapat dibuktikan dia. Pandir tuh nang lurusnya tuh paling 5 menit 10 menit nang lurus. Imbahnya tuh bilok-bilok aja lagi tuh. Imbahnya tuh bilok-biloknya kemana? Lagi pandirnya tuh ujar orang Jawa itu pandirnya ngalor ngidul, ya kan? Ngalor ngidul. Ngalor itu apa bahasa kitanya? Timur Barat ya tahu tuh apa tuh ngalor ngidul tuh? Orang Jawa tuh ngalor ngidul. Ke timur ke barat tuh atau ke selatan ke ya itu barat timur juga itu tuh ngalor ngidul itu. Punya kita tuh ya tadi pandiran tuh kemana-mana lalaunya 1 mat aja, nang lurus-lurusnya tuh 1 mat aja. Ketemuan tuh ayah pahabar. Alhamdulillah baik. Tuntung kah sudah bertanam. Ya amninah tak kena puasa bertanam nih pulang. Ada pang lagi belum tuntung lagi. 1 mat aja. Kayaknya lawas-lawas ya tuh ibah 5 menit tuh pandirin tuh. Nah lain nang pandiran tuh kayaknya. Kudangar-dangar mamanya Siti itu berarti yang pulang iyalah. Nah ya data. Oh. Ya kata. Kudangar-dangar aja. Mamanya Siti itu berarti yang pulang. Ai batianan ke orang tak ada kata sarah jangan dipandir. Ya kata. Mun orang bayi si laki aja. Batianan kada apa-apa ya kata. Nah seorang memandir akhirnya apa tuh? Akhirnya biar puasa tuh. Kada batal puasanya, tapi bisa-bisa pahalanya habis tadi tuh. Nah, jadi ujar Sufyan Tsauri al-an zamanus sukut waluzumul buyut, dan sekarang ini zamannya untuk tetap selalu ada di dalam rumah. Jangan tapi keluar-keluar. Jangan tapi banyak bergaul tadi tuh. Karena zamannya sini pergaulannya wayah ini pergaulan nang kada baik lagi. Nah sehingga
banyaki kita ada di dalam rumah. Artinya jangan banyak bagaul, banyaki menyendiri aja, banyaki manyurangan aja. Apalagi dalam manyurangan tuh banyaki ibadah pulang tah. Ini puasa tadi nak, jangan terlalu banyak bakawat, banyak manyurangan. Nah ngapa digawi menyurangan tuh? Nah baca Qur'annya, ya kan? Ini musimnya nih, musim membaca Quran nih. Mau di musim nikah ada membaca, kabila lagi waktunya membaca tah, ya kan? Mau sudah di musim tuh kada membaca, apalagi di luar daripada musimnya. Nah jadi baca Quran, tetapakan lawan diri seorang tuh. Seakan-akan wajib bagiku bulan Ramadan ini 2 kali hatam atau 3 kali hatam mengkawa teh, ya lah, dikonsistenakan dan kayak itu ditekankan lawan diri seorang, aku wajib hafal, bukan hafal, aku wajib hatam tuh dalam bulan Ramadan ini 3 kali. Nah iya betul. Jadi banyak waktu nang terbuang tuh, waktu nang kosong tuh isi dengan baca Al-Quran karena ada komitmen tadi tuh. Mun kada ada komitmen kayaknya bisa-bisa tuh kada bisa sampai khatam. Tadahulu Ramadan khatam daripada Qur'annya. Kenapa? Karena kada ada komitmennya tuh. Kada ada ketekanan lawan diri kita. Aku harus baca sekian. Ujar orang Bahari itu napa tuh? Satayuhnya. Nah jangan satayuhnya. Artinya satayuhnya tuh napa? Takanak-kanak rajin baca, takkan aku parai baca. Nah tuh jangan nah itu, takanakan aku dalam Ramadan ini nah paling kada wajib sekali hatam misalnya ditekanakan nah itu, lalu dikomitmenkan, diistiqomahakan wajib hatam tadi tuh. Nah lalu waktu-waktu nang luang tadi baca Qur'annya sehingga sampai hatam, apalagi sampai 2 kali 3 kali, apalagi sampai 5 kali misalnya tuh. Nah itu lebih bagus lagi, paling kada sahatam barang tuh hatam Qur'annya tuh. Paling kadanya mun kawa 3 kali ya tuh, karena kita disuruh untuk memperbanyak baca Qur'an. Disuruh memperbanyak baca Qur'an. Amun dalam anggapan sekali khatam itu kada dianggap banyak lagi. Nang naran banyak tuh 3 atau lebih kalau di dalam ilmu nahwu itu kan. Disebut jamak itu 3 atau lebih, itu narannya jamak, itu narannya banyak. Nah bila sekali aja istilahnya tuh dalam ilmu nahwu itu kada disebut dengan jamak, itu disebut mufrad. Kalau 2 kali itu disebut tasniyah, kalau 3 kali atau lebih nah itu hanya disebut dengan jamak, yaitu banyak tadi tuh. Nah artinya bilanya sekali baca Quran itu belum dianggap memperbanyak lagi. 2 kali pun kalau dalam ilmu nahwu tadi itu bukan dianggap banyak juga. Yang dianggap banyak tadi 3 kali atau lebih, nah itu hanya disebut memperbanyak baca Al-Quran. Dimun sampai 3 kali berarti sehari itu sajus, ya kan? Mun sehari itu 3 juz, ya udah mun sehari 3 juz. Nah maka insya Allah kawamah khatamakan Quran itu 3 kali khatam. Mun 3 juz itu pulang dibagi imbah sembahyang pulang tah 5 waktu, ya kan? Mun 3 juz itu anggaplah 30. Nah benarannya 30, nah tuh 30 halaman lah, ya kan? Biasanya rajin selambar tuh sampai 9-10 lambar ya kan? Sajus kalau tah. Nah anggaplah 10 lambar halaman dah, 10 lambar ya kan, sajus misalnya, berarti 30 lambar, 30 bagi 5, nah berarti berapa tuh? 6 lambar aja. Imbah sembahyang tuh 6 lambar, imbah sembahyang 6 lambar ya kan, kali 3 kali 5, nah 30 lambar berarti 3 juz artinya tuh, kali pulang 30, nah 3 kali khatam jadinya. Amunnya, nah panarannya, amunnya sajus saja, sajus ya, amun sekali khatam aja, berarti sehari sajus. Mun sehari sajus itu 10, amun 10 misalnya tuh kapal tuh bagi sembahyang 5 waktu, berarti 2 lambar aja tuh, 2 lambar sekali khatam, apa sekali baca imbas sembahyang tuh.
Berarti sehari itu sajus jadinya. Nah tasarah aja tuh menggunakan waktu Ramadan ini. Jangan terlalu banyak pandir tadi itu, dan mancaki ada di dalam rumah aja. Jangan keluar rumah, jangan banyak begaul tadi itu. Banyaki menyendiri aja, banyaki menyurangan aja. Atau dalam istilah apa namanya? Dalam istilah tasawufnya yaitu bakhalwat atau bauzlah aja teh. Banyaki menyurangan. Tapi pulang banyak menyurangan ini, nah jadi jangan sampai salah anggapan. Napa anggapannya? Bilanya menganggap orang lain kada baik, seorang baik, lalu salah di dalam khalwat tadi itu atau dalam menyendiri tersebut. Kenapa jadi kada hendak bakawan? Aku indah bakawan, inya tuh kada baik, lalu aku indah bakawan, aku menyurangan aja. Tuh menganggap orang kada baik, seorang jadi baik jadinya, itu pun masih dianggap salah. Nah, jadi mau kada ada ilmunya menyendiri, itu mau kada ada ilmunya bakhalwat, bisa-bisa menganggap diri seorang mengharap orang lain nang kada baik. Ya, kan ada anggapan tuh kenapa aja jadi kada bakawan, kenapa jadi bakhalwat. Aku kada lagi bakawan karena wayah ini orang tuh kada baik dah jadinya, jadi aku baik menghindar aja. Nah berarti itu kan menganggap orang lain kada baik, seorang nang baik. Jadi bakhalwat atau menyendiri, menyurangan itu menganggap diri seorang nang kada baik. Aku kada hendak bakawan, kulo pina kaina inya jadi kada baik gara-gara aku bakawan lawan inya. Nah paling dah jangan menganggap diri seorang nang baik menyendiri ninta. Jangan dianggap seorang nang harap menyurangan ninta. Ya kadang ada juga perasaan dalam hati itu ngarannya ujub. Ya kan? Merasa seorang nang paling baik, orang kada baik teh. Nah lalu kada hendak bakawan. Itu tak salah di dalam ilmu tasawuf teh. Walaupun dalam zahirnya bagus kada mau bakawan itu, tapi dalam batinnya kada bagus. Kenapa? Karena menganggap orang lain kada bagus, menganggap orang lain kada baik. Nah itu harus kita jaga hati juga, jangan sampai beranggapan nangka itu kita menyurangan, kita menyendiri bahwa kita ini nang kada baik sehingga kada hendak bakawan. Jangan-jangan kaina merusak lawan orang lain, membuat orang lain kada baik jadinya. Nah itu alasan kenapa jadi menyendiri. Sedikit aja satilannya, ya lah, sedikit aja satilannya hati ninta. Nah jadi bukan ada ilmunya namanya itu. Ya tadi merasa harat tuh, maksudnya banyak beribadah, menyurangan, kada begaul, merasa harat. Nah itu pun masih dianggap salah tadi tuh. Al-an zamanu sukut waluzumul buyut warridha bil qut. Ujar siapa? Ujar Imam Sufyan Tsauri tadi, warridha bil qut, dan hendaklah redha dengan apa yang dimakan sudah. Di artinya apa tuh? Jangan terlalu banyak berusaha untuk mencari makan ini itu segala macam. Pokoknya apa yang ada yang dimakan sudah. Itu sudah zamannya, ujar siapa? Ujar Sufyan Tsauri. Itu di zaman beliau, apalagi di zaman kita wayah ini. Ila antamut, sampai kamu meninggal dunia. Nah sampai engkau meninggal dunia, artinya lazimi sampai meninggal dunia itu jangan banyak bapandir, jangan banyak begaul, dan ridha dengan apa yang ada nang dimakan aja. Itu ujar Imam Sufyan Tsauri. Nang kita akan bicarakan di dalam kisah di sini. Ya kan? Di antara riwayat yang lain tentang cerita Imam Sufyan Ats-Tsauri. Sebelum kita masuk dalam kisahnya nih pulang nih, kita kisahkan pulang siapa Sufyan Tsauri ini nih. Nah, di antara riwayatnya beliau itu pada suatu tahun melaksanakan ibadah haji. Di ketika beliau melakukan tawaf di Baitullah, lalu beliau ini melihat dan mendengar seorang laki-laki yang muda tawaf di Baitullah itu juga,
tapi dia tidak membaca dengan bacaan seperti mana kebanyakan orang nang tawaf. Si laki-laki ini di dalam tawafnya itu hanya membaca salawat saja lawan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, keliling tawaf itu yang dibaca salawat ya salawat. Sehingga membuat bingung Imam Sufyan Tsauri tersebut, apakah laki-laki ini hanya baca salawat karena kada tahu nang apa nang dibaca atau bagaimana? Kenapa jadi baca salawat saja? Nah itu nang menggeritik di dalam hati Sidin. Kenapa laki-laki ini tawaf hanya baca salawat? Istilahnya tuh apa tuh? Tawaf tuh tak imbai, ya kan? Nah makuliling tak imbai. Mandangar nang dihiga ini baca salawat saja. Lalu Sidin merasa bingung, kada biasanya orang mbak tawaf di sini baca salawat. Biasanya kan ada tawaf keliling pertama kali ada yang dibaca, keliling yang kedua kali ada yang dibaca. Karena pulang bila sampai rukun Yamani itu, rukun Yamani itu kan rukun nang sebelum apa nih tak? Nang sebelum rukun Hajar Aswad itu naranya rukun Yamani. Nya ada naranya rukun Yamani, atau ada rukun Syami, ada Iraki, nah ada rukun Hajar Aswad. Nah jadi sebelum itu, sebelum apa namanya, sebelum Hajar Aswad itu naranya rukun Yamani. Di situ dianjurkan bagi orang nang tawaf membaca Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Baca itu bila melewati apa namanya, bila melewati rukun Yamani tadi tuh baca Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Karena bila melewati pulang karena betul melewati pulang Hajar Aswad tadi tuh, rukun Hajar Aswad tuh. Nah, angkat tangan di situ. Bismillah Allahu Akbar. Ya lah, Bismillah Allahu Akbar. Angkat tangan hanya dikucup. Nah, jadi Bismillah tangan kanan tuh. Bismillah Allahu Akbar. Nah, kucup itu istilahnya apa? Seakan-akan mengucup Hajar Aswad, disebut dengan istilam. Nah, jadi angkat tangan. Bila lewat di situ di Hajar Aswad, nah angkat tangan, Bismillah Allahu Akbar, cukup. Jangan tabalik, karena Bismillah Allahu Akbar. Nah tabalik narannya, ya kan? Jadi japai seakan-akan menjapai Hajar Aswad dulu hanya mengucup, jangan dimuntung dahulu hanya japayakan ke kemana ke Hajar Aswadnya, tetap balik narannya. Itu untuk orang umrah atau orang haji tawaf di situ bila melalui apa namanya, bila melalui rukun Yamani tadi tuh, lalu Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Lewat di situ ya kan, baca Rabbana atina fid dunya hasanah tadi tuh. Nah, kalau siapa namanya, kalau seorang laki-laki tadi inya baca salawat aja, kada ada baca napa-napa, pokoknya salawat tukang sudah dibacanya. Ya kan? Pokoknya salawat aja yang dibaca di situ. Orang bila lewat rukun Yamani tadi tuh baca Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Bila lewat di situ tuh. Nah, ada juga kisah pulang tuh, kisah orang yang lewat di rukun Yamani tuh. Berisi dua bini, ya kan? Berisi dua bini. Seikung narannya Khadijah, seikung narannya Hasanah. Ya kan? Hasanah ini bini Anum, Khadijah ini bini Tuha. Maka yang dibawa umrah ini bini Tuha Khadijah. Jawab dah, yang dibawa umrah bini Tuha Khadijah narannya. Nah, maka bila melalui rukun Yamani tadi, lalu bapak tuh berdoa, Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Lewat pulang situ, tersampuk sudah pulang baca pulang Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Bini Tuha mengibit lawan nang laki tadi. Jar nang Tuha aur hasanah aja nang disambat. Seorang nang dihigani kada suara sambat-sambat. Jar siapa? Ujar nang Tuha tadi itu.
Nah, pada imbahnya kayak pas lewat itu Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati Khadijah. Ya, nah, balain anunya bacaannya gara-gara tabaw bini tuh Khadijah tadi dah. Itu daripada aja panglah bujur katanya oleh tahu juga. Masa ada tahu bacaannya Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah itu ya Allah. Saking cemburunya atau si Khadijah ini au hasanah jadi sambat ujarnya. Nah, lalu setelah selesai umroh, selesai daripada umroh, daripada apa tawaf tadi tuh, lalu imbah tawaf itu sunat hukumnya sembahyang 2 rakaat, sembahyang sunat tawaf, dan sunatnya pulang tuh di belakang daripada makam makam Ibrahim. Di situ sunatnya tuh. Nah, jadi di makam Ibrahim itu lain kubur Nabi Ibrahim, lain makam itu artinya tempat bejajak Nabi Ibrahim. Tunang naran makam tuh, kita naran makam ini bisa disambat kubah, bisa sambat makam kuburan artinya. Nah, lalu kita melihat ya, kayak ini jaka kuburan Nabi Ibrahim, itu lain kuburan si dinai. Ya kata makam itu adalah tempat bejajaknya Nabi Ibrahim. Nah, di situ waktu beliau membuat Baitullah tersebut. Jadi di situ bejajak teh. Nah, jadi sunat sembahyang, imbah sembahyang. Nah, lalu ditanya oleh Sufyan Ats-Tsauri, wahai seorang pemuda, tadi aku tak imbai lawan ikam dalam keadaan tawaf. Tadi aku mendengar ikam ini membaca apa tuh hanya sholawat saja kepada Rasulullah. Apakah ikam ini kada bisa bacaan-bacaan yang lain sehingga engkau hanya membaca sholawat kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam? Lalu dijawab oleh si pemuda tersebut. Ujar pemuda tadi, wahai seorang laki-laki, siapa sebenarnya engkau? Ujar laki-laki tadi tuh, engkau ini siapa? Ujar Sufyan Tsauri, aku adalah Sufyan Tsauri. Sehingga laki-laki ini pun terkejut mendengar bahwa di hadapannya seorang ulama besar yang terkenal. Mun bahari itu terkenal nama aja, kada terkenal lawan orangnya. Mun wayah ini naran terkenal itu bisa lawan orangnya langsung tuh, walaupun kita kada berhadapan, kada sobat tamuan. Karena apa? Karena wayah ini kan zamannya sudah teknologi canggih, ya kan? Dalam istilah wayah ini apa tuh viral. Nah, viral kan narannya. Tapi kalau orang bahari viral nih tuh hanya secara nama aja, orangnya kada betahuan. Terkenal Imam Sufyan Tsauri, tapi terkenal namanya aja, berhadapan tuh ada kenal. Pian ini siapa? Engkau ini siapa wahai laki-laki? Lalu disebutkan namanya, aku adalah Sufyan Tsauri. Engkau seorang imam itu kah? Iya, benar. Nah, sebenarnya seandainya orang lain yang menanyakan tentang ini, maka aku tidak akan menjawab wahai imam. Karena engkau yang bertanya, maka aku menjawab, kenapa aku jadi membaca sholawat kepada Rasulullah di dalam setiap aku tawaf keliling Ka'bah tersebut. Waktu aku berangkat ke sini, aku bersama abahku tulak melaksanakan ibadah haji ini. Jadi ketika itu kami tulak mulai kampung lawan abah, ujar laki-laki tadi. Di tengah perjalanan di suatu kampung, abah ulun ini meninggal dunia. Setelah meninggal dunia, ulun lihat muka abah ini berubah menjadi hirang, hitam, pekat. Sehingga ulun menjadi bingung, kayak apa bahabaran lawan orang kampung mun keadaan abah nang kayak ini. Dalam keadaan bingung tersebut, ulun menjagai abah tadi sampai taguring. Lalu di dalam mimpi ulun melihat seorang laki-laki yang berpakaian putih bercahaya yang sangat luar biasa datang ke tempat perkemahan ulun dan membuka daripada tutup muha abah ulun. Setelah itu beliau
menyapu dengan tangannya yang mulia, sehingga wajah Abah Ulun ini pun nang asalnya hitam tadi berubah menjadi putih bersinar, bercahaya, dengan senyum yang simpul di muhanya. Setelah itu beliau pun berpaling hendak meninggalkan tempat kami. Maka ulun piruhuti, ulun ingkuti, dan ulun tanyakan, siapa gerangan engkau sebenarnya? Lalu dijawab, aku adalah Muhammad bin Abdullah, aku adalah Muhammad Rasulullah. Ayahmu ini adalah orang yang banyak membaca sholawat kepadaku, maka aku hari ini datang untuk memberikan pertolongan kepadanya. Walaupun abahmu itu di samping banyak baca sholawat, dia juga banyak berbuat maksiat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Ujar Sufyan Tsauri ini, ujar apa laki-laki ini menceritakan kepada Imam Sufyan Tsauri tadi bahwa Abah Ulun itu meninggal di tengah jalan. Setelah itu muha bau bahirang. Nah, ketika dalam keadaan bingung tadi, ulun menunggu Abah taguring. Lalu di dalam tiguring tadi bermimpi dengan seorang laki-laki yang mengaku itu adalah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Lalu disapu muhasibin tadi itu berubah jadi putih. Maka ulun pun tabangun dan ulun buka, ternyata wajah Abah tadi nang asalnya hirang menjadi putih berseri. Akhirnya ulun memastikan bahwa tidak ada amalan yang lain ulun baca kecuali hanya baca sholawat kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, karena melihat keajaiban dan keanehan daripada sholawat tersebut. Karena sudah terbukti itu ulun membuktikan sholawat ini bahwa Abah pun ditolong oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Nah, sehingga ulun pun mulai perjalanan sampai ke sini selalu mengucap sholawat kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Sampai dalam tawaf tadi itu membaca sholawat kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Itu diantara kisah daripada Sufyan Ats-Tsauri. Adapun berikutnya, nah insya Allah kita sambung akan datang. Nah, itu aja kan dulu. Mudah-mudahan dengan berkat kita berkumpul diampunkan segala dosa kita, dosa kedua orang tua kita, dosa guru-guru kita, dan dosa kaum muslimin wal muslimat. Mudah-mudahan dipanjangkan umur, disehatkan badan, dilapangkan dari segala urusan, dikabulkan dari segala hajat dan permohonan. Semoga kita dimatikan dalam keadaan iman wal Islam, masuk surga bersama Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Amin ya rabbal alamin. Minta halal, minta maaf, minta ridha dunia akhirat. Ala hadhihi wa kulli niyatin salihah wa ala ma nawa bihi salafus salih wa ila hadratin nabi al-Fatihah.